Ndai kalang lam kamsham hkaja lamang hta, Wa Shabin Francis a The Joys of the Gospel, kabu gara chyum mungga jaw ya ai ngwipyaw lam ngu ai laika buk hta na, laika masat, 82 kawn, 85 du hkra hpe bai ndau ya na nngai. Bungli galaw ai gaw manghkang n rai nga ai. Dai bungli hpe anya ai hku galaw kau ai, jaw ai yaw shada lam hpe myit shatsam ya ai lam n nga ai. Dai bungli de tun shang nna, bungli galaw pyaw shangun ai wenyi sak hkrung lam n nga ai majaw rai nga ai. Jahtum e, dai bungli galaw ra ai hta jan nna ba shangun ai, kalang lang pyi machyi shangun ai, myit dik ai hte kabu shangun ai pupa lam n tai ai sha, dingkren ai, lit li ai, myit n dik ai, jahtum e, n dang hkam ai, hkri ba ai, asu atsa re ai hpe shabyin ai, ndai hpung magam a acedia hpe byin shangun ai lawng lam ni nga nga ai. Nkau mi gaw, tinang myit sawn yu nna lu galaw ai hta jan nna, n mai byin ai bungli ni hpe htim galaw ai majaw re. Kaga ni gaw, kung ai du hkra, tsang hte tsang hpe hkan na myit n galu ai, yawng lamu de na dik hkrat wa na hpe ra ma ai. Nkau mi gaw, bungli kachyi mi shing n rai, awng dang ngu ai yupmang sasu hta noi nga chye ma ai. Kaga ni gaw, shawa hte myit hkrum lam di mat nna, masha marai hkum hte n seng ai hku byin nhtawm, hkrun lam hkawm ai hta n lawm ai sha, hkrun lam ga sumla hpe ka lajang ai hta she grau myit lawm ma ai. Nkau mi ndai ntsin hkri de du mat ai gaw, n dang ala ai majaw rai ma ai. Masha prat a man man shamu shamawt nga ai hpe kup kau mayu ai. Kalang lata mahtai shapraw ra ai ngu ai dai ni na myit salawt gaw, hpung magam gun ni hpe myit n hkrum n ra ai, hkrat sum wa lu ai, shatan nhkan mara shagun ai, wudang hpai ra ai lam ni hta hkam sharang na yak shangun nga ai. Laika masat, 83, shing rai, tsang ra dik ai jahkrit shama lam gaw hkrang pru wa sai. Nawku Hpung a shani shagu na sak hkrung lam shagu gaw, shawoi na hte maren hkawm nga ai zawn rai tim, teng sha nga yang, makam masham gaw tsam mat wa ai hte, myit gyip ai maga de si htum mat wa ai. Lupwa myit masin hpaji tu kaba wa nna, Hkristan ni hpe madun gawk hta tawn da ai masha mang shatai dat ai. Mayun masa ni a majaw mung, nawku hpung a byin da masa ni hte shanhte hkum nan hpe n kam mat, myit htum mat nna, myit kaji ai ana hta manoi nga na matu, aten tup gunglau hkrum ma ai. Myit mada shara n nga, myit masin hpe nat a manu shadan dik shara ni zawn magra da hkrum ma ai. Nhtoi jaw na hte asak jaw na matu shaga la hkrum nhtawm, jahtum e gaw nsin hte kraw kata hkri ba ai hpe shabyin ai lam ni hta sha maju jung nga nna, kasa myit marai hpe abwi sha mayu kau ya hkrum ma ai. Ndai ni yawng a majaw ngai bai kahtap tsun nngai. Sasana magam a kabu gara ai hpe kashun la n hkrum shangun ga, si n si ai, n kaja ai hku mu mada ai myit masa hpe n hkap la ai. Laika masat, 84, kabu gara shiga a kabu a lu ai hpe kadai e, hpa e mung anhte kaw na shawt la kau ya ai baw n rai nga ai, nga nna Yawhan laika daw kaba 16, 22 hta tsun da ai. Anhte a mungkan hte nawku hpung a n hkru n kaja ai lam ni gaw, anhte a ap nawng mayu ai sharawng myit mat wa ai a matu, lawt ga n mai byin ai. Dai ni hpe anhte rawt galu kaba wa na matu, takan ra ai ni re ngu nna sha mu mada ga ai. Nsin kata e chyoi pra ai wenyi jahtoi ya ai nhtoi hpe makam masham myi hte mu lu ga ai. Shahpyit mara law htam ai shara hta chyeju ningsang gaw grau nna n htaw n ya jaw ya nga ai. Roma laika daw kaba 5, daw kaji 20 hta mu lu ai. Ndai lam hpe n mai malap kau ai. Anhte a makam masham gaw, hka gaw kaning rai tsabyi chyaru tai wa ai, hkaulam mam ni gaw tsingdu ni a lapran e gara hku tu kaba wa lu ai, ngu ai hpe chye madat na matu dan kau hkrum ga ai. Vatican zuphpawng kaba a hpang 50 ning na ai hpang, anhte a prat na manghkang ni hte myit mada shara n nga na daram re ai lapran hta anhte kaja wa sak hkrung ai lam gaw, wenyi hta shayawm nna kam ai, sharawng shara re ai hta n mai shayawm ga ai. Ndai masa hta a lu ai Wa Shabyin Yawhan 23, 1962 Oktoba 11 ya shani tsun ai ga hpe madat yu mai nga ai. Kalang lang, magrau grang tim, sadi sahka hte shadawn sharam n nga ai ni a ga nsen ni hpe grai myit n pyaw ai hte na lu ga ai. Ndai madang dep prat hta shanhte gaw pre-verification hte hten za ai lam hta jan nna hpa hpe mung n mu lu ma ai. Anhte gaw dai zawn re ai mungkan htum wa ai nhtoi du sai zawn, hten za ai lam ni hpe sha hkaw tsun ai. Myihtoi ni hte myit n hkrum ai ngu nna hkam sha ga ai. Anhte a aten hta Karai Kasang htang da ya ai chyeju gaw anhte hpe shinggyim kanawn mazum lam hkrang nnan de woi sa ga ai. Masha shakut shaja ai hte myit mada shara ni n nga ti pyi, Karai Kasang a grau kaba ai hte lachyum grai sung ai, chye na yak ai masing hkrang de woi sa nga ai. Dai hta yawng mayawng masha a gawng kya ai lam ni pyi, nawku hpung a grau mai kaja ai de yawng wa ai. Laika masat, 85, gwi ai hte magrau grang ai hpe dingbai dingna jaw ai, sawng dik ai agung alau langai mi gaw, sumna re ngu nna myit la ai lam rai nga ai. Dai gaw, galaw gala re ai hte myit daw myit hten n jaw ai hku mu ai. Masha jahkring ni maga de gale kau lu nga ai. Majan dang na re ngu nna, shawng kaw nna, shadang tup myit hkut da ai sha n rai yang, n mai sa gasat ai. Tinang hkum hpe n kam ai sha hpang ai rai yang, ka-ang hkup sum sai hte, ningtawn ai lam ni hpe mung lup kau sai. Anhte a gawng kya ai hpe grit nem ai hte dum chye nga ninglen, Madu Yesu kasa Pawlu hpe tsun ai ga gaw, nye a chyeju gaw na a matu ram nga ai. Hpa majaw nga yang, nye a atsam gaw gawng kya ai hta hkum tsup ai hpe jaw ya ai. 2 Korintu daw kaba 12:9 hta tsun da ai hpe myit dum mai nga ai. Asum n jaw ai sha, shawng de kanawng sa ra ga ai. Hkristan awng dang ai gaw, galoi mung wudang rai nga ai. Rai tim, dai gaw n hkru n kaja ai lam htim gasat wa ai. Jahte tam ai lam hpe si mani ai hte bai tai ai awng dang ai dawng hkawn rai nga ai. Gasat shamyit kau ai ngu ai n hkru n kaja ai wenyi gaw, hka bra ai ngu ai agung alau a kanu rai nga ai. Dai ten rai n du yang, singni a lapran na hkaulam mam, dai gaw myit ru myit tsang ai hte tingkyang akyu shanang ai, n kam ai apu asi rai nga ai.